bàbá olóyè ọ̀tún ẹ kú kalẹ̀. Olówó ẹrú ẹ kú tọ̀nà. Ẹni mọ̀nà náà ní ìtọ̀. Ẹ kú kó lè dáa. Àlá kan ni mo lá, mo wá ní kí n bi àwọn onílẹ̀ léèrè. Ní tí mo wá rí lójú ọpọ́n bàbá lórí ọ̀rọ̀ ìgbéyàwó tí ń bẹ níwájú. Ifá ní ká sún síwájú kó má bàa fa àkúfà. Awo. Bàbá. Ìgbéyàwó tí ń bẹ lójú ọ̀nà. Ifá ní a sún síwájú. Bí wọ́n ti wí nù. Ẹ la lálàá ẹ wá bí ọ̀pẹ̀lẹ̀ léèrè ọ wá ṣàlàyé bẹ́ẹ̀. Bẹ́ẹ̀ ni bàbá. Ọ̀dà àmọ́ ní tèmi ọ̀pẹ̀lẹ̀ òṣèké àfi bódìkìrì ọ̀bá gbọ́fà ẹ jẹ́ n wo tó fà ń dá lójú mi. Kí n fojú mi rí báyìí inú agbada kan oṣù ni gbẹyẹlé tí mú mi. Bọ́ máa gbọ́ sẹ́sẹ́ ìfọ́yẹ̀lẹ̀ ni ọ ọgbẹ́ kùlé mọ iye olù tó wù láàrin ẹ̀dẹ̀ ìwọ fún ara rẹ ọgbọ́ fàtìbìtì rán làhàn mi ni bàtà ké ló tù fẹ́ síjú agbada báyìí kò járe tí ń bẹ́ẹ̀ nù fa. Kò tún fáwọn dá. Kò tún dá. Olowo Eru.